Magiyani a mi giya yini? A mi tshamela ku hi byela leswaku mintirho ya vulavula, kasi a ku na nchumu a mo vulavula. Mi ti ba xifuva hi ku Gaza wa khindlimuka, kasi o mbindlimuka. Kasi ra ka maboxandleve a ri ri emphewukeni. Bya vakorhoki lava a va ya eku korhokeni evukweni, va korhokela n'wana wa ka Xikweni. Le ka vona maguva ya sala ya phemuka ya va swiphemu. Le ka vona maguva ya sala ya phemuka ya va swiphemu. Va furhalele mikwembu kumbe va furhalela na mikwembu hi ku gandzela mikwembu ya hava. Va tsan'wa mikwembu ya la kaya, swilo swi sungula ku yima hi nhloko swi penyuluka. Swi hi lamata vuqopho hi penga, hi tlhela hi pengunuka. Hi sale hi swi vona loko dyambu ri hi pelerile. Hi vone hi ku tekeriwa swikhulela-mapatu leswaku se swi hi helerile. Mhingu ya nxaniseko se a va hi belerile. Ku sala ku tshwukiselana mahlo bya van'wamaxalana loko se va kwelelana. Yonigazi a mila milenge. A hi n'wi vona tanihi swihlengwe, kasi namuntlha u hundzuke swihlengwe swa madyana. Namuntlha u dzone muhlovo bya mpahla ya majaha. Ku famba ka ntsan'wisi na swona swo sala swi longa swi famba. Yonigazi a longa mabutsa a famba. Gazankulu a huma hi bya mutshwe a famba. A famba a hi siya na yunivhesiti a nga hi akelangi. Nhundzu ya mfumo wa ka Gaza yi rhurhiseriwa eLebowa. Tikholichi ta swa vuongori ti rhurhiseriwa eGa-Rankuwa. Va hi siya ntsena na minsinya ya mixanatsi na minkuwa. Hoxani na Tivumbeni va nyenyiwa bya nkuxu. Va swi tshika swi oma bya miroho ya minkhusa. Vaakatiko va ka Gaza va yiveriwe ndzhaka. Varhangeri va nkarhi wa tolo va hi kokotele thyaka. Namuntlha tiko ra ka Gaza ri sala ri hanya ntsena eka social media kumbe social network hi Rivalani Jonathan Ngomane.